Radio Ronda Alarpian Newswatch Morning Edition. Pagkadanunan dagit damdamag iti kabukbuton tayo lugar dito kay Lukwan. National, international, sports kanda dumapay. Paspasawa kamang tet informasyon kada kayo amir sa lapada. Radio Ronda Alarpian Newswatch Morning Edition. Sumangbay kada kayo live audio yan video streaming bagaan ti website ti dcrlbatak.tk. Radio Ronda Alarpian Newswatch Morning Edition. Naibag nga bigat yaming sa napada gagayon kaya nabsat daw iti Huwebes 13 iti mabilang di bulan ti Disyembre tawen 2012. Kami sangbay ti Radio Ronda an RPN Newswatch Morning Edition. Dagiti papaulo dagiti damdamag. Iti bedeng ti damag lokal. Riding in tandem, Timirada Damanen, iti ili, iti San Nicolas sa Ilocos Norte, biktima natay. Sana kaya't ni Mayor Michael Fariñas ti Siyudad Tilawag nga maawagan ti agum iti turay. Duang ribo nga kapapanglawan iti siyudad ti Batak karegaluan ti grupo ti Employees Association. Abayatan na pagdurdurasan iti napasama nga pamaltog iti rabi jay ili ti San Nicolas maidanon. Naka-alerto iti agdama ti Provincial Fire Marshal iti probinsya. Nangugin iti Municipal Treasurer's Office iti ili ti Paway nga agawat kadag iti mapanagbayad iti amilyar. Nasaan na parikot iti fire truck iti ili ti Paway. Iti damag national pimasan iti Kamara de Representante ti Reproductive Health Bill. Damag iti balas itaw at damaten iti YouTube ti version ti Iran. Naginoy ken sabsabali pa nga papol damdamag bayatan na intay to'y danon ti pakabuklan na kalpasan ti napatay kapalagi manipot ti studio. Ti PhilHealth isagot na kada kayo, kada Pilipino, miyembro, kada miyembro protektado, salon at tayo sigurado. Kuya, member ka ba ng PhilHealth? Aba, dapat alam mo to. May bagong case rates ang PhilHealth para sa piling medical and surgical cases. Dengue, pneumonia, asthma, hemodialysis, at marami pang iba. Sa bagong PhilHealth case rates, tiyak kung makukuha ang benepisyo ng member. Wala nang mahabang computation. Empowered pa ang miyembro. Oh, ayos ka ba dyan, kuya? Taga PhilHealth ako, pare. Ako ang nagsabi sa inyo kanina eh. Tiad-ado pa nga informasyon, tumawag iti PhilHealth Ilocos Norte. Iti telepono bilang 770-4945 wenno 771-2222.
Nadalus ken nalaka nga panganan kaditin kay sapsapulen, wen dagayem, nabayagen ken agtultuloy nga agserserbi ti sapasap ti Helen's Foodhouse, wenno Helen's Eatery. Ti Helen's Foodhouse wenno Helen's Eatery ket ijaya na iti pamigat, pangaldaw ken agkakaimas nga merienda nang runa ti Special Mickey. Ti Helen's Foodhouse wenno Helen's Eatery ket araraken dagiti biyaheros, gapuanan iti kinaimas dagiti luto na ken agkakaisempay dagiti serbidura na. Masarakan ti Helen's Foodhouse wenno Helen's Eatery iti laudi na paset ti Bantay Batak, Barangay Kiling Norte, Batak City. Kupwa kinimat matunan dagiti naayat kinaanos nga agasawa, ada Mr. and Mrs. Warren and Helen Aribuabo. Helen's Eatery iti turungen, no panganan iti sapsapulen. Helen's Eatery. Iti ti pakabuklan iti papaulo iti damdamag iti bedeng ti damag lokal. Riding in tandem ti Mirada Damanen iti ili ti San Nicolas sa Ilocos Norte iti Rabii. Basara tayo ti PNP San Nicolas Blatter agaro pa oras ti alas 10 sa iti Rabii iti mapasamak tinadagkamat pamaltog. Natay ti biktima iti mismo datang sangwanan ti Turalbas Store ken Karinderian along National Highway Barangay 1 San Francisco San Nicolas sa Ilocos Norte. Nabigdig ti biktima nga ni Reynaldo Rimaso agtawen ti 42 nasawan ken tricycle driver ken tubo jay Barangay Karitaan Kabugaw Luxor. Temporaryo ta gindag ti Barangay 1 San Nicolas sa Ilocos Norte. Manariman datay ti panagtagdagay ti arak ti biktima, idi mapasamag datay ti nasaw nga insidente. Iti investigasyon basar ti blatter ti PNP, duwa nga suspetsa datay ti riding in tandem nga digitoy naglogan ti motorsiklo, kan digitoy nagapot datay ti abagatan nga direksyon, iti idisardengan da ti biktima, ti backrider ti adda nga nagdisag sana pinaltupaltugan namin siyam nga daras iti poon tatang nakatayan na. Dagiti suspetsa ket nakaabungot nga dati ket nakalugan datay ti may nga Honda Wave 100cc. Saan nga naala datay ti plate number tinadagkamat nga motorsiklo nga dati ket nagpamiyana na direksyon panagliwas da. Ti Soko ken ti Philippine National Police ti San Nicolas nakarekobre datay ti 8 nga empty shells iti kalibre 9mm ken inem nga deformed slugs ti sumetlain ta klaset paltog. Ti biktima ket adda datay ti punerarya ti Sarat Ilocos Norte. Kabayatan na pagdurdurasan na iti napasama ka pamaltog jay ili ti San Nicolas sa Ilocos Norte. May danon kaya naka-alerto datay ti Provincial Fire Marshal para iti detoy nga tawen. Treasurer's Office iti ili ti Paway agawat dan datang kadig iti agbayad iti amilyar iti nasapsapa agundaway. Fire truck saanin data problema pa iti Bureau of Fire Protection iti ili ti Paway. Amin digitoy detalye ni Ronald Domingo. Aga tultuloy iti nanuneg at panagnisgar iti biyang ti Philippine National Police iti ili ti San Nicolas Ilocos Norte iti pan nakapaltupaltug ti may sa tricycle driver nagnagan ti Reynaldo Rimaso nga daytoy ket temporaryo nga agnana iti Barangay 1 San Francisco San Nicolas Ilocos Norte ngem daytoy ket taga barangay Nagkaraitan Kabugaw Ilocos Sur. Segon ken ni Chief Inspector Leland Benigno, hepe ti PNP San Nicolas Ilocos Norte, nga iti panagukukunda iti informasyon ket dua alawas na laeng nga agnanaed iti Barangay 1 ti ili ti San Nicolas ti nasaong nga biktima nga daytoy ket napaltupaltugan kabayatan ti panagin-inom na iti maysang Tianggi iti mismo nga sangwanan ti 365 ball iti nasaong nga lugar. Segon pay ken ni Benigno ket lamon dapay nga malaksid iti Barangay 1 San Nicolas iti temporaryo nga nagnanaydan na ket adda payen dagiti asab sabali pay nga lugar nga inna nagnaydan ti nasaupay laeng nga biktima. Inbalapay ni Benigno nga nakikoordinar dameten iti biyang ti PNP Kabugaw tapno di kasakit kinamayan para iti pan nakapalput no kasano iti sasaaden wenno kasano iti panag-ugali tinadakamat nga biktima.
Malagip pa'y kuna ni Benigno nga digiti laeng duwa nga anak na iti kadwa ti biktima iti panagkaskaserada iti barangay 1 iti ili ti San Nicolas, Ilocos Norte. Inabagapay ni Benigno nga nakaala digiti pan nakabagi ti Soko kaya nasamitan ti biyang ti PNP San Nicolas iti walong pieces iti empty shell iti caliber 9mm ken kasamitan siya mabuli ken kasamitan upat nga deform ballet iti nasa upay laeng pamaltug aga papana kadito agundaway ket awan pa iga kuna ni Benigno ti makuna ang motibo seknan laeng iti pan nakapapatay ti maysa tricycle driver Reynaldo Ramoso nga daytoy ket temporaryo nga agnanaed iti barangay 1 San Nicolas, Ilocos Norte ngem daytoy ket taga barangay Nagkaraitan, Kabugaw, Ilocos Sur. Padaanan ni tatadupay nga pagdurasan ti investigasyon iti biyang ti PNP San Nicolas may naig kadaytoy kaudyan na pamaltug ang napasamak iti pasado alas 10 iti rabi iti nasaong lugar. Kabayatan na awan iti wenno nakalerto iti agdama iti biyang ti Bureau of Fire Protection Province. Dayto iti inpakamon ni Senior Inspector Joseph Icospit mangimat maton iti biyang ti BFP Province. Segon kankwana ket kangkanayon iti pan nakakoordinar na kadagiti hepe kadagiti na dumadumang bumbero wenno na dumadumang istasyon iti bumbero iti probinsya nga Ilocos Norte iti daytoy umadali nga Paskwa ken kasamiten iti pan nakasarabo iti baro atawen. Kuna ti opisyal nga dati programa ti Bureau of Fire Protection laeng iti probinsya ng MKD iti San Cabagilan segment laeng iti panagsagsagana ken panagalertura iti daytoy umadani na selebrasyon iti Paskwa ken kasamiten panang sarabo iti baro atawen. Ngamin kunada isuda iti kangrunaan nga maobligar no adda iti mapasamak nga uram dito nga rod nga nagpalagip malen ti opisyal nga kasapulan iti panangliklik iti makunkuna nga octopus connection kada iti linya ti kuryente nga intay kabkabit iti pagtemanda ken pasdek taplikas ket maliklikan iti uram inabagapay ni Icospit nga iti daytoy itatapog ti bulan ti Disyembre ket awan pay idagiti napaspasamak nga uram iti probinsya nga Ilocos Norte numan adda kunana digitoy ket gagangay laeng. Kabayatan na araw-awaten ti opisina ti Municipal Treasurer's Office iti ili ti Paway Ilocos Norte iti panagbayad iti makunkunang real property tax wenno amilyar. Daytoy iti inpakamo ni Mrs. Adila Rebolledo ti Municipal Treasurer iti ili ti Paway ti eksklusibo nga inuman kenkwana ti RPN News. Kuna ni Mrs. Rebolledo nga idi pay Disyembre 3 agpatingga into no Disyembre 31 ti agda mga bulan ket maka agipapaidan iti 20% discount kadagiti masapang mapan agbayad. Idinto kunana into no Enero 2 agpatingga into no Enero 16 iti may atawen ket may kantaylaeng dagiti kakailyanda iti 15 ang diskwento para iti inda pa nagbayad ken kasamiten kunana into no Enero 17 agpatingga iti Marso 31 iti umay nga tawen ket may payantaylaeng met digito yung panagbayad iti 10% discount. Kalpasanton kunana iti March 31 ket adanton ti makunkuna nga penalty wenno surcharge dagiti maladaw nga mapan agbayad. Gapuy dito nga banag ginutigot ti Mrs. Rebolledo dagiti kakailyanda iti ili ti Paway iti mapandan na panag bayad iti makunkuna nga milyar tapos kasta kunana ket makamakamda daytoy dakela porsyento nga ipapaay ti gobyerno. Kamaudyanan na inpakamo ni Senior Fire Officer to Richard Nicolas iti biyang ti Bureau of Fire Protection iti ili ti Paway Ilocos Norte nga iti agdama ket haan nga pakaproblemaan ti fire truck iti lugar da. Kuna ni Nicolas nga iti adda nga panagtalinaed na akas mangidadaon iti Bureau of Fire Protection iti ili San Nicolas o iti ili ti Paway ket makuna-kuna na nga functionable metalaeng ti fire truck da. Kinagpesonan na kinunana iti kalabe sa bulbulan adda iti panag-problema da iti fire truck da gapo balaeng iti panagdadaeldan. Gapo iti daytoy nga banag kinuna ti opisyal ket kangkanayon iti panang check up da ti fire truck da taplikas da ket masindanaan nga maramat no en kasulaeng adda iti mapasamak nga uram. Inlaluag pay ni Nicolas halang iti ili ti Paway iti serserbian ti Bureau of Fire ti bombero da ngemket di patipay ti ili ti Curimaw.
Dagita digiti damdamag para iti Radyo Ronda an RPS Newswatch Morning Edition. Radyo Ronda Patrol, Ronald Domingo reporting around the world.